Nyob zoo ib tsoom mloog sawv daws, tag nrho cov ntseeg thiab cov tsis ntseeg. Hnub no peb yuav los tham txog chiv keeb ntawm Vajtswv ntu ob. Ua ntej peb los mus kawm qhov no, thov peb sawv daws los hawm Vajtswv tso. Vajtswv, thov koj pab foom koob hmoov rau peb txhua tus mloog tus kawm tag nrho sawv daws, kom sawv daws yeem kawm koj tej lus, kom sawv daws muaj kev nkag siab vam meej txog koj txoj moo zoo mus los yav tom ntej. Thov los ntawm Tswv Yexus lub koob lub npe, Amees. Yog li ntawm no peb yuav los mus tham Vajtswv txoj lus chiv keeb puag thaum ub nqe 2. Nqe 2 ntawm no nws tau hais tias, Vajtswv tsim lub ntuj, lub ntiaj teb thiab tib ib puas tsav yam uas nyob saum nruab ntug thiab nyob hauv ntiaj teb muaj txhij muaj txhua li ntawd. Hnub xya Vajtswv tsis tsim ib yam dab tsi ntxiv, rau qhov nws tsim ib puas tsav yam tiav tas lawm. Vajtswv foom koob hmoov rau hnub xya thiab teem hnub xya ua hnub tseem ceeb, rau qhov Vajtswv twb tsim ib puas tsav yam txhij ua ntej hnub ntawd lawm. Vajtswv tsim lub ntuj lub teb muaj raws li uas hais tas los lawm no. Ntawm no yog pib lub vaj Edees na. Thaum tus Tswv uas yog Vajtswv tsim lub ntuj lub teb tiav lawm, thaum ntawd lub ntiaj teb tseem tsis tau tau muaj xyoob muaj ntoo lossis muaj me nroj me tsuag tuaj hlo li, rau qhov Vajtswv tseem tsis tau tau tso nag los rau hauv ntiaj teb, thiab tsis tau tau muaj neeg ua liaj ua teb. Txawm yog tsis tau muaj nag los, los tej dej cia li txia puag hauv nruab av tuaj ntxooj ntiaj teb. Tej dej ntawd ua rau thooj av ntiaj teb noo thoob plaws. Tom qab ntawd tus Tswv uas yog Vajtswv muab av los puab ua neeg. Vajtswv rau siav rau pa rau hauv neeg lub qhov ntswg, neeg txawm ciaj sia. Tom qab ntawd tus Tswv uas yog Vajtswv ua ib lub vaj rau hauv Edees. Lub vaj ntawd nyob npuab sab hnub tuaj. Thaum Vajtswv ua tiav lawm, Vajtswv coj tus neeg uas yog Vajtswv muab hmoov av puab los nyob hauv lub vaj ntawd. Vajtswv tsim tej me xyoob me ntoo uas zoo nkauj zoo saib thiab tawg paj txi txiv ua nrw niab rau hauv lub vaj ntawd. Nyob hauv lub plawv vaj muaj ob tsob ntoo tseem ceeb, ib tsob yog tsob cawm neeg txoj sia, ib tsob yog tsob ua rau neeg paub qhov phem qhov zoo. Muaj ib tug dej ntws tawm hauv Edees los ntxooj lub vaj ntawd, mam li ncau ua plaub ceg. Ces ib npe hu ua Npixoos, ces dej ntawd ntws mus vij Havilas teb chaws. Lub teb chaws ntawd muaj tej kub uas yog cov tseem kub, muaj tej hlaws iav thiab tej nroj ntoo tsw qab muaj nqis. Ces dej ob npe hu ua Kihoos, ces dej ntawd ntws vij Khuj teb chaws. Ces dej peb npe hu ua Tikis, ces dej ntawd ntws npuab Axilias teb chaws sab hnub tuaj. Ces dej plaub hu ua Yufej. Tom qab ntawd tus Tswv uas yog Vajtswv coj tus txiv neej uas yog Vajtswv tsim los nyob hauv lub vaj Edees, kom nws zov thiab tu lub vaj. Vajtswv hais rau nws hais tias, Kuv paub koj noj ib puas tsav yam txiv ntoo uas nyob hauv lub vaj no tag nrho, Tiam sis kuv tsis pub koj noj tsob txiv ntoo uas ua tau rau neeg paub qhov phem qhov zoo. Yog koj txhob txwm noj tsob ntoo ntawd tej txiv, koj yeej yuav tuag mus hnub ntawd. Tom qab ntawd tus Tswv uas yog Vajtswv hais tias, Tsis tsim nyog tus txiv neej no nws nyob nws ib leeg xwb. Kuv yuav tsim ua dua ib tug los ua tus pab nws, nrog nws nyob ua txij ua nkawm. Yog li ntawd Vajtswv thiaj li muab av los puab ua tag nrho 100 tsav yam tsiaj thiab 100 tsav yam noog. Vajtswv coj tej tsiaj thiab tej noog uas Vajtswv puab los cuag tus txiv neej, saib tus txiv neej yuav tis npe hu ua li cas. Tej tsiaj thiab tej noog thiaj li muaj npe raws li tus txiv neej tis. Nws tis npe rau tej tsiaj nyeg tsiaj qus thiab me nas me noog tas lawm. Tiam sis tej tsiaj ntawd tsis muaj ib tug twg phim nrog nws ua txij ua nkawm pab nws. Yog li ntawd tus Tswv uas yog Vajtswv thiaj li ua rau tus txiv neej tsaug zog heev. Thaum nws tsaug zog lawm, Vajtswv muab tus txiv neej ib tug tav rho tawm, thiab ua rau lub qhov nqaij rov nqawm ib yam li qub. Vajtswv muab tus tav ntawd tsim ua ib tug poj niam, thiab muab nws cob rau tus txiv neej. Tus txiv neej thiaj li hais tias, Nim no muaj ib tug zoo li kuv lauj. Tus no tej txha yog kuv txha, nws tej nqaij yog kuv nqaij, nws npe hu ua poj niam, rau qhov Vajtswv rho nws tawm ntawm kuv los. Twb yog vim li ntawd tus txiv neej thiaj tso nws niam nws txiv tseg mus nrog nws tus poj niam nyob ua txij ua nkawm, nkawd thiaj koom ua ib tug. Tus txiv neej thiab tus poj niam ntawd puav leej liab qab, tiam sis ib leeg tsis paub txaj muag rau ib leeg.